Райдайӕм нӕ программӕ. Ӕрыдон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн фӕндагыл знон цы ӕвирхъау бӕллӕх ӕрцыд, уый фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ахӕм ӕгъдауӕй дзуапп дӕтдзӕн, фыдбылыз чи расайдта, уыцы хӕдтулгӕйы шофыр. Йӕ уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, знон изӕрӕй фӕндӕгтӕаразӕн службӕты хӕдтулгӕ гуымиры хуызы фехӕлдта фӕндагыл цӕуыны ӕгъдау. Уыцы минут ма йӕ фӕрсты цыдис рог фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕ. Йӕ шофыр, дыууын иуаздзыд лӕппу, нӕ сарӕхст ахӕм ӕвӕстиат уавӕрты ӕмӕ уӕзласӕн автомашинӕйыл йӕхи сцавта. Йемӕ ма уыдис дыууын фондзаздзыд ӕмбӕлццон чызг. Стыр хъыгагӕн, дыууӕйӕ дӕр бынаты дзыхъмард фесты. Уголовон хъуыддагыл дарддӕр кусынц, фыдбылыз куыд ӕрцыд, уый бӕлвырдӕй иртасгӕйӕ. Фӕндаггон бӕллӕх ӕрцыд абон Алагиры районы. Ирвӕзынгӕнӕн службӕйы пресс-службӕйӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕм фыдбылызы тыххӕй фӕхабар кодтой боны дыууӕ сахатыл. Бынатмӕ чи атындзыдта, уыдон дзы баййӕфтой, кӕрӕдзийы чи сцавта, ахӕм рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Хъыгагӕн, фыдбылызы адӕм дӕр фӕцӕфтӕ сты. Ӕвӕстиатӕй сӕ аластой республикӕйы клиникон рынчындонмӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Апрелы райдианӕй фӕстӕмӕ адӕмӕй электрон тыхӕн фиддонтӕй ӕвӕрӕнтӕ чи кӕны, уыдонӕн сӕ паддзахад иучысыл равдӕлон кӕндзӕн. Апрелы электрон тых фӕзынаргъдӕр ис. Цас ӕмӕ куыд, уый уын ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ нӕ егъау экраныл равдисдзысты. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕн электрон тыхы аргъ ныр уыдзӕн цыппар сомы ӕмӕ дыууӕ капеччы иу киловаттӕн. Фӕлӕ се ппӕт ахӕм фӕткыл нӕ баззайдзысты. Суткӕйы алы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ чи фиды электрон тыхӕн, уыдонӕн йӕ аргъ дӕр уыдзӕн фӕйнӕхуызон. Тӕккӕ фылдӕр электрон тых цы рӕстӕг хардз кӕнынц, уыцы рӕстӕг йӕ аргъ хӕццӕ кӕндзӕн цыппар сомы ӕмӕ 62 капекмӕ. Электрон тыхы хардз къаддӕр куы уа, уӕд йӕ аргъ уӕд йӕ аргъ дӕр ныллӕгдӕр уыдзӕн дыууӕ сомы ӕмӕ 41 капеччы. Электрон тыхӕй кусгӕ пецтӕ горӕты цӕрджытӕй кӕмӕ ис, стӕй хъӕуты ӕмӕ дыргъдӕтты ӕмхӕларадты цӕрджытӕн электрон тыхы аргъ суыдзӕн уыцы иухуызон дыууӕ сомы ӕмӕ 81 капеччы. Бӕрнон кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фиддон кӕй фӕбӕрзонддӕр, уый баст у ӕфтыдаргъыл хъалоны рӕзтимӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй Уӕрӕсейы уый фӕбӕрзонддӕр 18%-ӕй дыууынмӕ. Дыгуры районы Къора-Урсдоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц бынӕттон амбулаторийы цалцӕджы куыстытӕ. Алцӕмӕ дӕр базылдысты. Фылдӕр куыстытӕ кӕнынц кӕнын бахъуыд пъолтӕ ӕмӕ къултимӕ. Баивтой рухсытӕ дӕр. Адӕмы цинӕн кӕрон дӕр нал ис. Сӕ медицинон кусӕндонмӕ сын чи базылд, уыдонӕн зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнынц. Амбулаторийы авналӕнтӕ цалцӕджы фӕстӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Рынчынтӕ дӕр ныр ноджы разӕнгарддӕрӕй цӕуынц дохтыртӕм. Сӕхи дзы дзӕбӕх кӕнынц боныгон. Ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдоны фарсмӕ медицинон кусджытӕ уайтагъд ӕрбалӕууынц. Хорз ӕй скодтой, полуразрушенный уыди, ӕртӕккӕ тынг рӕсугъд сремонт кодтой, тынг замечательный дохтыртӕ дзы и. Мӕнӕ горӕтмӕ дард стӕн, афтӕмӕй мӕнӕ ам цы мбӕлы, нӕ? Мӕнӕ ацы зданийы алцы процедурӕ дӕр ӕмбӕлы скӕнын. Махӕн хъӕбӕр ӕнхус равардтонцӕ, хъӕбӕр ӕнцон нин ӕй, мӕн ами фӕрсӕй-фарсмӕ ке рбацӕуӕн, ма нин се нхуси хай ке бакӕнунцӕ хуасӕ идземӕй хеййе. Ескумӕ цӕун нӕ нӕ гъӕуй, транспорт агорун нӕ нӕ гъӕуй, фӕрсӕй-фарсмӕ мӕн ами хъӕбӕр хуарз косгутӕ се, хъӕбӕр нӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, сӕ цӕстӕнгас, сӕ къохӕвнӕлд алчидӕр. Амбулаторийы дохтыр Зураты Эльба куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы кусы нӕуӕдз ӕвдӕм азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ дзы цалцӕджы куыстытӕ цӕугӕ дӕр никуы кодтой. Чысыл цыдӕртӕ-иу бӕргӕ бампъызтытӕ кодтой, фӕлӕ уый фаг нӕ уыдис. Ӕмӕ кӕд фӕлгонцы уавӕртӕй нал тыхсынц, уӕд нырма цух сты ног техникӕйӕ. Куы сӕм уаид, уӕд сӕ лӕггӕдты номхыгъд ӕмӕ сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уаид, фӕлӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Раздӕр нӕм уыдис физиотерапевтон кабинет ӕнӕмӕнгхъӕугӕ кусӕнгӕрзтимӕ, фӕлӕ уыдон ныззӕронд сты ӕмӕ нал бӕззынц. Куы нӕм уаид, уӕд нӕ куыст дӕр фӕцӕрдӕгдӕр уаид, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ ис, ахӕм ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы рынчынтӕ. Дохтыртӕ сын цы снысан кӕнынц, уыцы процедурӕтӕ сын арӕх нӕ бон скӕнын нӕ вӕййы, нӕ къух нӕ фӕамоны. Сидын, кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ, цӕмӕй нӕм иучысыл се ргом раздахой. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл хъӕздыг та рауад ацы бон дӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц донивылдтытӕм. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады сӕ хъус дарынц доны былгӕрӕтты арӕзтадон куыстытӕм. Ӕрвылаз уый фӕдыл аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд куыстуат дирекция по выполнению природных программ разамонӕджы хӕдивӕг Чысиаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд аз ацы куыстытӕн республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад самал кодта сӕрмагонд техникӕ. Ацы аз дӕр дзы цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ фидар кӕнынмӕ пайда кӕнынц. Ныридӕгӕн уал кусынц Дур-Дуры, Урсдоны, Ногхъӕуы цӕугӕдӕтты былгӕрӕттыл. Федералон программӕ «Развитие водохозяйственного комплекса», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты Цӕгат Ирыстонӕн радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ Ӕрыдоны цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ сфидар кӕнынмӕ. Иннӕмӕй сӕ кӕнын райдайдзысты. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кӕндзысты Кировы хъӕуы ввахс былгӕрӕттӕ дӕр. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады специалисттӕ объекттӕ сгарынц, сӕ техникон цӕттӕдзинад сын бӕрӕг кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны полицӕйы хайады кусджытӕ ӕрцахстой фыдгӕнджыты къорды. Се хсӕн дыууӕ нӕлгоймаджы ӕмӕ сылгоймаг. Уыдон парахат кодтой адӕймаджы буарыл тынг бӕрӕг чи дары, ахӕм хостӕ. Къорды архайджытӕ хостӕ ӕлхӕдтой Дзӕуджыхъӕу, Ӕрыдон ӕмӕ Дигорайы афтекты. Самал сӕ-иу кодтой дохтыры фӕдзӕхсӕн мӕнггӕххӕттыты руаджы. Цы хостӕ сын-иу радтой афтекы, уыдон-иу 15-дыууын хатты зынаргъдӕрӕй ауӕй кодтой. Се лхӕнджытӕ, наркотикты уацары чи бахауд, республикӕйы уыцы фӕсивӕд. Фыдгӕнджыты ныр ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Зӕнджиаты Тимуры разамындӕй Мӕскуыйы уыдзӕн концерт. Апрелы Павел Коганы Мӕскуыйы паддзахадон академион симфонион оркестр бацӕттӕ кӕндзӕн «Классика для всех» зӕгъгӕ сфӕлдыстадон фембӕлд. Разамынд ын дӕтдзӕн Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Станиславскийы номыл Мӕскуыйы академион театры дирижер Зӕнджиаты Тимур. Концерт ацӕудзӕн Чайковскийы номыл консерваторийы стыр залы. Дзӕуджыхъӕуы уыд «История ислама в России. Осмысление со взглядом в будущее» зӕгъгӕ конференци. Форум ӕрбахуыдтой Уӕрӕсейы диныл хӕст ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Дамир Мухиддиновы. Конференцийы фӕлгӕты уыдис йӕ чиныджы презентаци дӕр. Фыст дзы ис пысылмӕтты дины истори. Дамир Мухиддинов радзырдта, мидварны райрӕзтӕн цавӕр хъуыддӕгтӕ саразын хъӕуы, уый. Уӕвгӕ, фыццаг хатт нӕй Дзӕуджыхъӕуы. Фидар бастдзинӕдтӕ йын ис Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Ирыстоны муфтийы Гуӕцӕлты Хадзмурат ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл министр Цуциты Аслан дӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма йӕм ӕрбахуыдтой пысылмӕтты разамынды ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы, национ-культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы. Мы пригласили. Нӕ уазӕг Дамир Мухиддинов у зындгонд ӕхсӕнадон кусӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуырадон чиныджы автор. Йе мбырдгонды равдыста пысылмӕтты дины истори. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл абоны бонмӕ афтӕ бӕстонӕй ничима бакуыста. Ацы чиныг рухс кӕй федта, уый истори у ахсджиаг къахдзӕф. Дамир Мухиддинов Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Хӕларӕй цӕрӕм. Уымӕ гӕсгӕ рахастам уынаффӕ йӕ чиныджы презентаци йын нӕ республикӕйы дӕр саразын. Фӕзминаг кӕстӕр кӕддӕриддӕр цӕсты фӕхады. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр уыдонӕй сты. Дыгуры районы сывӕллӕтты мидварны райрӕзтмӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Се сфӕлдыстадон хӕдзары ис бирӕ алыхуызон къордтӕ. Архайынц сабиты курдиӕттӕ ӕххӕстӕй раргом кӕныныл. Хӕрзӕрӕджы та ма сын фӕзынд ног бӕстыхай дӕр. Уыимӕ сӕ сӕ гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ сӕм ӕрӕджы ныууад ӕмӕ йӕхи цӕстӕй федта, рӕсугъд ӕнкъарӕнтыл хӕс сабитӕй а дуне дӕр рӕсугъддӕр кӕны. Чызджытӕ ам сӕхи къухтӕй хуыйынц куадзӕны тӕрхъустӕ. Ацы сфӕлдыстадон къордмӕ се ппӕт дӕр цӕуынц зӕрдӕрайгӕйӕ. Бирӕтӕ дзы фыццаг аз не сты ам. Сӕ ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй базыдтой алыхуызон дзаумӕттӕ аразын. Цон ардӕмӕ дыууӕ сахур дӕн хуйунмӕ, подиумбӕл хӕтунмӕ. Зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй, ами алцӕмӕти ахур кӕнунцӕ. Уже скодтон пъолци, юбкитӕ, фартуктӕ. Алы аз дӕр ӕрхъуыды кӕнынц ног эскизтӕ. Се хсӕн равзарынц хуыздӕртӕ ӕмӕ дзы саразынц коллекцитӕ. Ӕвдисгӕ дӕр сӕ сӕхиуыл ракӕнынц конкурсты архайгӕйӕ. Ныридӕгӕн сӕ къухы бирӕ ӕнтыстытӕ бафтыд. Алыхуызон сфӕлдыстадон равдыстыты бирӕ хӕттыты уӕлахиздзаутӕ систы канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы ӕмӕ ӕндӕр горӕтты дӕр. Суанг ма Вячеслав Зайцевы подиумыл дӕр сӕ къахвӕд фӕуагътой. Ами кружок театр мод фантазия о ном хуннуй. Ма сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ ардӕмӕ дугай-ӕртигай хатт къуӕре ахур сӕ кӕнун хуйунбӕл, поделкитӕ кӕнунбӕл. Сӕхи къохӕй ести куд зононцӕ, ма естӕм куд арӕхсонцӕ, кизгӕн е уӕлдай некӕд уодзӕнӕй алчи зонун дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сфӕлдыстадон хӕдзары ис театр «Этюд» дӕр. Сабитӕ ахуыр кӕнынц аив дзурыныл, сценӕйыл хи раст дарыныл. Арӕх сӕ концерттӕй адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнынц. Уӕдӕ ма сабиты суанг немыцаг ӕвзагыл дӕр ахуыр кӕнынц. Уӕлдӕр ӕргом аздахынц дзургӕ ныхасмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕппынӕдзух архайынц сывӕллӕтты курдиат дӕр ӕргом кӕныныл. Ныр сын уымӕн фӕзынд хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Косгӕ хъӕбӕр рагӕй кӕнӕн. Енур мах косӕн аци сфӕлдистадон хӕдзари дӕс ӕма инсӕй анземӕй фулдӕр. Фал нин аци бони уӕнгти на адтӕй нӕхецӕн бундор, куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ. Мӕнӕ нин нӕуӕг анзмӕ ба нӕ райони хецауадӕ еуӕхӕн лӕвар бакодтонцӕ ма нӕхецӕн иссӕй нӕхе хӕдзарӕ. Уомӕн ӕй исхудтан Хорзӕрийнӕ ма сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хор, хори тунтӕ. Мах ба еци тунтӕй нӕхе тавӕн. Сывӕллӕттӕ канд Дигора нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районӕй дӕр цӕуынц ардӕм. Кӕд фыццаг азты сӕ хъомылгӕнинӕгты нымӕц бирӕ нӕ уыд, уӕд абон та сты 700-йӕ фылдӕр. Ацы сфӕлдыстады хӕдзары ахуыргӕнджытӕ хӕсты иу хъуыдыйыл. Алы сабимӕ дӕр ис йӕхи курдиат. Йӕ раргом кӕнын та нымайынц сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Дӕр нур сӕ мадтӕлтӕ ма фидтӕлтӕ дӕр ӕндӕр хузи кӕсунцӕ. Кӕд раздӕр айдагъдӕр ахурмӕ скъолай баст адтӕнцӕ, уӕд нур ба зонунцӕ, иннӕ гъуддӕгтӕ дӕр сувӕллӕнтти хъӕбӕр гъӕуй. Алли сувӕллонмӕ дӕр, куд загътон, уотӕ ести скъухдзийнадӕ ма гъеуомӕ гӕсгӕ нӕмӕ сувӕллӕнттӕ дӕр фулдӕр цӕун райдӕдтонцӕ. Айдагъ сувӕллӕнттӕ нӕ, сӕ мадтӕлтӕ дӕр ма сӕ хӕццӕ ӕрбацӕунцӕ, ма нӕбӕл хетӕ дӕр архайунцӕ, сӕ бонцӕй уомӕй нин ӕнхус дӕр кӕнунцӕ. Хӕдзарӕн йӕ куыст афтӕ арӕзт у, ӕмӕ сын районы алы хъӕу дӕр ис сфӕлдыстадон кӕнӕ зонадон къордтӕ. Урсдоны скъолайы сабиты зарӕггӕнджыты къорд, Хъарманы скъолайы та зондабитӕ. Зондабитӕ ба ирон ӕвзаг ахур кӕнунцӕ, скъолай программӕмӕ ка нӕ хауй, еуӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр ба сӕ ахур кӕнунцӕ. Ма кӕд республики мах нур еу авд анзя ан фиццаг къуарди хӕццӕ, кӕд нӕ райсӕн фиццаг бунат, уӕддӕр дуккаг ӕма ӕртиккаг бунатӕй дӕлдӕр ба мах зондабитӕ некӕд фӕууй. Хъӕбӕр зундгонд къамандӕ нӕмӕ ес Хъармани скъолай. Дурдури скъолай нӕмӕ ес хъӕбӕр дзӕбӕх журналистикӕ. Фидӕнмӕ дӕр сӕм бирӕ фӕндтӕ ис. Цӕмӕй ныры дуджы домӕнтӕн дзуапп дӕтта сӕ куыст, уымӕн фӕнд кӕнынц робототехникӕ ӕмӕ авиацион ӕрмдӕсныйадыл сабиты фӕцалх кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ студимӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Дард ма цӕут. Нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл хай фехъуыстат зындгонд журналист Томайты Адӕйы амӕлӕты тыххӕй. Фӕлӕ ма абон йӕ цардӕй ахицӕн хъуыстгонд режиссер Георгий Данелия дӕр. Цыдис ыл 68 азы. Рынчындонмӕ бахауд февралы, йӕ рӕуджытӕй сӕйын кӕй райдыдта, уый аххосӕй. Суанг ма йӕ дохтыртӕ реанимацион хайады дӕр сӕвӕрдтой, фӕлӕ адзал тыхджындӕр разынд. Георгий Данелия райгуырд Гуырдзыстоны. Афӕдзыл куы рацыд, уӕд бинонтӕ ралыгъдысты Мӕскуымӕ. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты Георгий Данелия каст фӕцис Мӕскуыйы архитектурон институт, куыста горӕтты проектты институты. Фӕлӕ йын хъысмӕтӕй цы фӕндаг нывондгонд ӕрцыд, уый йӕ ӕрӕййӕфта. 1959 азы Данелия каст фӕцис Мосфильмы цур режиссеры уӕлдӕр курсытӕ. Кино исыны сусӕгдзинӕдтӕ иу чысыл куы базыдта, уӕд кусын райдыдта киностудийы режиссер-ӕвӕрӕгӕй. Афӕдзы фӕстӕ та рухс федта йӕ фыццаг киноныв «Сережа», зӕгъгӕ. Ахӕм ӕнтыстджын рауадмӕ ма йын ӕппӕтдунеон кинофестивалы гран-при дӕр саккаг кодтой. Ӕцӕг хъуыстгонд та Георгий Данелия ссис 1964 азы. Уӕд ын адӕм федтой йӕ киноныв «Я шагаю по Москве». Фӕстӕдӕр ма йе сфӕлдыстадон ӕнтыстыты номхыгъдыл бафтыд. Адӕмы рӕгъмӕ рахаста ахӕм кинонывтӕ, куыд «33», «Не горюй», «Совсем пропащий», «Афоня», «Мимино» ӕмӕ «Кин-дза-дза». Ӕндӕр режиссертимӕ ма куыста цалдӕр кинонывыл, ахъазыд цалдӕр чысыл ролы. Георгий Данелия у Советон Цӕдисы адӕмон артист, Советон Цӕдисы паддзахадон премийы лауреат, ӕнӕнымӕц хӕрзиуджытӕ дарӕг. Райста ма Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтыты тыххӕй дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнты орден дӕр. Ацы аз нӕ бӕстӕ кадджын уавӕры сбӕрӕг кӕндзӕн Уӕлахизы 74-ӕм азы бӕрӕгбон. Уымӕ гӕсгӕ адӕм фылдӕр ӕргом здахын райдыдтой хъӕбатырты цыртдзӕвӕнтӕм. Хъыгагӕн, хицӕн горӕтты ӕмӕ хъӕуты ӕфсымӕрон ингӕнтӕ аззадысты рӕстӕджы фӕлмӕн. Бӕрзонд кӕрдӕг ӕмӕ къудзитӕй сӕм бацӕуӕн дӕр нал вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сӕ хӕрзтӕй уавӕр нӕ, фӕлӕ худинаг ӕмӕ алайаг хъуыддаг у. Цӕгат Ирыстоны хъӕбатыртӕ сӕхи Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты куыд ӕвзыгъдӕй равдыстой, уый айхъуыст ӕнӕхъӕн дунейыл. Нӕ чысыл республикӕйы хӕсты быдырмӕ раст 95 000 адӕймаджы сӕ рӕстӕмбис фӕстӕмӕ нал сыздӕхт. Нӕ райгуырӕн къонайӕ стӕй иу адӕймаджы хӕссынц Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Уӕдӕ Плиты Иссӕ ӕмӕ Мамсыраты Хаджумар канд Советон Цӕдисы хъуыстгонд нӕ уыдысты, фӕлӕ ма ӕгас дунейыл дӕр. Ныртӕккӕ бирӕ ингӕнтӕм куы бакӕсай, уӕд зӕрдӕ сӕ уындӕй бамӕгуыр вӕййы. Бирӕ рӕтты хъӕбатырты ингӕнтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй баззайынц. Сӕ цӕст та сӕм фыццаджыдӕр хъуамӕ бынӕттон администрацитӕ дарой, афтӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Уыимӕ канд Уӕлахизы бон нӕ, йӕ цард нӕ бӕстӕйы сабырдзинады сӕраппонд чи радта, уыцы хъӕбатырты ном хъуыды кӕнын хъӕуы ӕдзухдӕр. Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты ингӕнтӕ кӕй бӕрны сты, уыдонӕй иу у республикӕйы ветеранты совет. Ныртӕккӕ цы уавӕры сты ингӕнтӕ ӕмӕ цавӕр цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц республикӕйы дӕр ӕмӕ ӕппӕт районты дӕр, цӕмӕй аив ӕмӕ зылд уой Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ, уый базонынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Русланы. Руслан, де зӕр хорз, абон дӕ не вдӕлди, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтай ӕмӕ дын стыр бузныг. Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фӕмард, уыцы салдӕтты ингӕнтӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы уавӕр сты? Кӕд хорз уавӕр сты, кӕд зӕрдӕхсаинаг уавӕр сты, уӕд цӕмӕн? Иу ныхасӕй зӕгъӕд нӕй, хорз сты, рох сты. Уый тыххӕй мӕ куыд сӕм зилынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бирӕ хъӕуты ӕфсымӕрон ингӕнтӕ кӕм и, уым архайынц ӕмӕ кӕнынц, цӕмӕй зылд сӕм уа кӕддӕриддӕр ӕрмӕст Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕр. Знон нӕ къорд уыдис Мичурины хъӕуы, уым скъолайы кӕрты ис ӕфсымӕрон ингӕн, 200 фылдӕр хӕсты архайӕг дзы уым вӕрд сты. Ӕмӕ скъоладзаутӕ ныссагътой, мах дӕр сын ӕххуыс кодтам сирены бӕлӕстӕ. Уыдон, дам, сты уӕлахизы бӕлӕстӕ, уый тыххӕй ма, дам, Уӕлахизы бон куы ӕрцыди, уӕд, дам, ӕндӕр дидинӕг нӕ уыди сиренетӕ ӕмӕ уыдон ныссагътой, хъуыды кӕнын. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Зӕронд кинотӕм дӕр кӕсай, уӕд кинонывты дӕр, кадрты дӕр уыцы сирени. Афтӕ у. Ӕмӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ не мзӕххонты ингӕнтӕ сты Сталинградӕй суанг Францийы онг. Ӕрмӕст Украинӕйы авд хъайтары, Советон Цӕдисы хъайтартӕ не мзӕххонтӕй ныгӕд. Ӕмӕ ветерантӕ зӕрдӕрухс кӕны мӕнӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ, нӕ фӕсивӕд куыд архайынц, дӕ волонтертӕ цӕмӕй базилой ингӕнтӕм. Мӕнӕ, зӕгъӕм, ирон аргъуаны пантеон зынгонд хъайтартӕ, зынгонд ирон адӕмы минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ ӕртындӕсӕм скъола, ирон скъола, уый Къостайы ном хӕссы, йӕ директор Сӕлбиты Иринӕ. Мӕ уыдон куыд зилынц уыцы ингӕнтӕм, иннӕтӕн, Стӕй иннӕтӕ дӕр, волонтертӕ дӕр, мӕнӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды комитетон Баситы Марат, уыдон дӕр бирӕ архайынц, ӕрбацӕуынц махмӕ дӕр, афӕрсынц, кӕм нӕхи кӕм хъӕуӕм, кӕм базилӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Чи рцӕуы уазӕг нӕм Ирыстонмӕ, мӕнӕ йӕ фыды ингӕнмӕ, йӕ фыды фыды ингӕнмӕ мӕ куы бакӕсы, уӕд фӕзӕгъы, махмӕ, дам, афтӕ нӕу, махмӕ, дам, ахӕм цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ӕмӕ ой, хорз у, фӕлӕ йӕ дарддӕр дӕр кӕнын хъӕуы. Махмӕ ахӕм уынаффӕйы ветерантӕм рахастам рӕстӕгыл, ӕмӕ 3 азы размӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыди. Мӕнӕ мемориалы уым скӕнӕм, чидӕриддӕр хӕсты быдыртӕй нӕ раздӕхти не мзӕххонтӕй, уыдон ном ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уыдон сты 74 000 цӕгатӕй, 12 000 та хуссарӕй, стӕй 15 000 та иннӕ зӕххытӕй чи уыди, ӕмӕ ам Ирыстоны сӕраппондыл йӕ цард чи радта, уыдон. Уыдоны се ппӕты ном дӕр ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уый архайӕм ӕмӕ Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ 85-ӕм азмӕ цӕттӕ уыдзӕни. Бузныг, Руслан. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй канд бӕрӕгбоны рагагъоммӕ, бӕрӕгбоны размӕ сӕ не рхъуыды кӕнӕм, фӕлӕ сӕм каст цыртдзӕвӕнтӕм вӕййы ӕдзух. Зӕгъ ма мын дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ фӕсивӕдӕн цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй разӕнгард, цӕмӕй сӕ разӕнгард кӕнын ма хъӕуа, мӕнӕ зилын сӕ фыдӕлты, сӕ хъайтар, сӕ хъӕбатыр фыдӕлты ингӕнтӕм. Зын зӕгъын мӕ се хсӕн ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ис, мӕ иуӕй хатт фӕдис кӕныс. Уый 16 17 азы цӕуы, ахӕм зондджын, къуырыхон ныхӕстӕ фӕкӕнынц мӕ архайгӕ дӕр кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ сӕхи ахӕм бынаты не вӕрынц. Мӕнӕ, дам, 3 сахаты лӕууын ӕмӕ кӕсын цистернӕйы фӕтӕген кӕлы, мӕ иу дӕр нӕ бацӕудзӕн мӕ нӕ сӕхгӕндзӕн иу кран. Уынынц ӕй, архайынц. Мӕ иннӕты дӕр сӕ фӕстӕ кӕнынц, уымӕй мах бузныг сын зӕгъӕм. Уӕддӕр кӕд ис мыййаг, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны мӕнӕй, фӕлӕ зӕрдӕхсаинаг дӕумӕ гӕсгӕ кӕм ис хуыздӕр уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, мӕнӕ цыртдзӕвӕнтӕ нӕ республикӕйы тынг бирӕ сты, зонӕм ӕй. Фӕлӕ мӕнӕ кӕдӕм арвитис ахӕм адӕм, цӕмӕй мӕнӕ базилой йӕм ӕмӕ ссыгъдӕг кӕной хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, къалиутӕй? Дӕумӕ гӕсгӕ ис? Уыдонӕй фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ госпитальни уӕлмӕрд кӕй хонынц, Электроцинчы дӕле, уым ӕртӕ ӕртын 338 адӕймаджы ӕвӕрдӕй баныгӕдтой уым. Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ стӕй уым уӕлмӕрд дӕр уыди, ӕмӕ уыцы уӕлмӕрд ныууагътой 50 азы размӕ. Никӕйуал дзы ныгӕдтой. Мӕ уыдон дӕр ферох сты. Мӕ дзы ницуал и. Мӕнӕ ис ахӕм архайы, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Алина Акоев. Ой, се ппӕты нӕмттӕ дӕр ссардта. Ӕмӕ архайы, цӕмӕй уым вӕрд ӕрцӕуа цыртдзӕвӕн дӕр, ӕмӕ йӕ бынат ын базилой. Алина Коева его тынг бирӕ фыдӕбон кӕны, бирӕ Стыр бузныг ын кӕддӕриддӕр зӕгъын хъӕуы. Руслан, зӕгъ-ма, зондзынӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ӕфсымӕрон ингӕнтӕм чи нӕ зилы, уыдон, уыдоны искуыд ивар кӕнынц ӕви сӕ закъонмӕ гӕсгӕ сын исты фхӕрд сӕм цӕуы? Чи сӕм хъуамӕ зила ӕмӕ сӕм чи нӕ зилы, уыдон? Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъон фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕфсымӕрон ингӕнтӕ кӕм и, уым йе нӕ республикӕйы дӕр ахӕм уыди, цыдӕр дзы уым адӕм скӕнӕм, уым цыдӕр хӕдзар, ӕндӕр сквер, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, абон ды уый куы скӕнай, райсом дӕ ном дӕр ничуал хъуыды кӕндзӕни. Раст у, хъуыды сӕ кӕнын хъӕуы. Хорз уыд, бузныг, Руслан, кӕй нӕм саккаг кодтай абон, йӕ уый тыххӕй рӕстӕг нын кӕй ссардтай, мӕнӕ фӕрстӕн бӕстонӕй дзуаппытӕ кӕй радтай. Бузныг сымахӕн, уыцы фарста кӕй систат уӕлӕмӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Стӕ ма нӕ телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, а-изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан. Ныхас кодтам, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы салдӕтты цыртдзӕвӕнты уавӕрыл. Мах та уал хизӕм ӕндӕр хабӕрттӕм. Нӕ бӕстӕ, нӕ республикӕйы ахуырады ног фӕрнӕйдзаг къахдзӕф у Алайнаг гимназ. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны йӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕныныл дӕр. Ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, афӕдзы размӕ дӕр ма ирон ӕвзагыл дыууӕ ныхасӕй фылдӕр чи нӕ зыдта, уыцы ахуырдзаутӕ ныр алфавиты алы дамгъӕй дӕр ӕнцонтӕй пайда кӕнынц. Ахуыргӕнӕндоны ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕхи цӕстӕй федта, ӕддаг бакастӕй дӕр ӕцӕг алайнаджы хуызӕн чи у, мӕ уыцы мкусӕг Биджелты Бертӕ. Цыппар ахатт кӕнӕм дыууӕйыл, рауайдзӕн нӕм аст. Ӕфтауын, ӕппарын, хатт ӕмӕ дих кӕнын, математикӕ иронау ахуыр кӕнын Алайнаг гимназы дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕм ӕмӕ сӕ ныййарджытӕм кӕд раздӕр ӕнӕбакӕнгӕ хъуыддаг каст, уӕд ныр уый хъуыды дӕр нал кӕнынц. Хынцинӕгты уырыссаг нӕмттӕ сӕ рох дӕр авӕййынц. Уыди мӕм ӕртӕ сывӕллоны, кӕцытӕ ӕппындӕр нӕ зыдтой иронау дзурын. Ныр сӕм куы байхъусай, куыд ӕй федтат, афтӕмӕй сӕм куы байхъусай, уӕд тынг дзӕбӕх зонынц иронау, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, дзургӕ дӕр нӕ кодтой, кӕмдӕр нӕм кӕугӕ дӕр-иу акодтой. Тӕккӕ сӕм куы байхъусай, уӕд ничи зӕгъдзӕн, мӕнӕ кӕддӕр фарон ӕрбацыдысты ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ иронау дзырдтой, афтӕ сыгъдӕг дзурынц. Ой, ӕз хонын ӕнтыстдзинад. Сывӕллӕттӕ тынг хорз арӕхсынц алы терминтӕ тынг хорз зонынц, математикӕйы терминтӕ. Ӕртыккӕгӕм къласы математикӕ райдайдзысты куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр ахуыр кӕнын. Цыппӕрӕм къласы та рахиздзысты ӕрмӕст уырыссагмӕ. Нырма уал математикӕ ахуыр кӕнынц ӕрмӕст иронау. Фыццаг хатгӕнӕг, дыккаг хатгӕнӕг, хатӕггаджы нысаниуӕг. Бирӕ хистӕртӕ ацы зын дзырдтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕ та ацы хынцинӕгтӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ анымайынц. Дыууӕ азмӕ сывӕллӕттӕ фӕцалх сты иннӕ предметтӕ дӕр иронау ахуыр кӕныныл. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сывӕллӕттӕн ӕххуыс йеддӕмӕ къуылымпыдзинадӕй ницы хӕссы. Гимназы ахуырдзаутӕ ӕнцонӕй рахизынц иронӕй уырыссагмӕ, уырыссагӕй та ирон ӕвзагмӕ. Сӕ уӕгъд рӕстӕджы дӕр сӕхимидӕг дзурынц иронау. Ныртӕккӕ гимназы фыццӕгӕм кълӕстӕ сты ӕртӕ, дыккӕгӕмтӕ та дыууӕ. Алкӕцыйы дӕр дзы ахуыр кӕны фӕйнӕ дыууын сывӕллоны. Фыццӕгӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ кӕронмӕ сахуыр кодтой Абетӕ ӕмӕ Азбукӕ. Уыцы дыууӕ чиныгӕн абон загътой хӕрзбон. Абон ацы бӕрӕгбон у Абетӕ ӕмӕ Азбукӕйы тыххӕй. Абон хӕрзбон зӕгъӕм Абетӕ ӕмӕ Азбукӕйӕн. Мах базыдтам, куыд дамгъӕтӕ фыссын, куыд кӕсын хъӕуы. Абон фӕндараст кӕнӕм чиныг Абетӕ ӕмӕ Азбукӕ. Ай мӕ къухы и дамгъӕтӕ. Ӕппӕты фылдӕр цавӕр дамгъӕ уарзыс? Т. Ӕнӕмӕнг цы предметтӕ ахуыр хъуамӕ кӕной, уымӕй уӕлдай ма гимназы кусынц алыхуызон уӕлӕмхасӕн секцитӕ, театралон, литературон, мультипликацион, музыкалон ӕмӕ нывкӕныны студитӕ, кафджыты, шахмӕтты, информатикӕ, англисаг ӕвзаг ӕмӕ гимнастикӕйы къордтӕ. Уӕлдай цымыдис сывӕллӕттӕ вӕййынц ӕрмдӕсныты къорды. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам се нгуылдзтӕ фӕцалх вӕййынц лыстӕг куыстытӕ кӕныныл. Цы саразынц, уый та равӕрынц равдыстыты. Сӕ куыстыты экспозици гом вӕййы ӕппынӕдзух. Ныййарджытӕ дӕр сывӕллӕтты ахуыры хатдзӕгтӕй разы сты. Алайнаг гимназы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ азмӕ гимназ равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бинонты хсӕн ис, се ртыккаг сывӕллоны дӕр чи хъавы ӕрбакӕнынмӕ ног ахуырадон азы ацы ранмӕ, ахӕмтӕ. Абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уӕндонӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы скъолайы куыст йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ зӕрдӕ цӕуылдӕриддӕр дардтам, уыдон ӕххӕст кӕны. Уымӕн ӕмӕ йе абаргӕйӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг у ӕмӕ кӕм йе мкусджыты фӕрсы, кӕм ӕндӕр скъолаты кусджыты фӕрсы. Ӕмӕ афтӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ мах уынӕм, ӕмӕ ацы скъолайы ахуырдзаутӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыры процессы дӕр архайынц, стӕй сын цы мбӕлы ахуыры процессмӕ гӕсгӕ уыцы фӕстиуджытӕй иунӕг скъолайы дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕлдӕр ӕмӕ цауддӕр не сты. Сентябры ма Алайнаг гимназы байгом уыдзысты дыууӕ фыццӕгӕм къласы. Фӕлӕ та ацы скъоламӕ йӕ хъӕбулы раттын кӕй бафӕнда, уыдоны нымӕц зынгӕ фылдӕр уыдзӕн. Алы аз куыд вӕййы, ныр дӕр та афтӕ. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом кодтой студентты хсӕн ерыстӕ баскетболӕй. Арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Архайынц дзы нӕ республикӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Сӕ тыхтӕ фӕлварынц футбол, баскетбол, стъолыл теннис, ленк кӕнын, ӕрмхӕст ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Абон уал студенттӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой баскетболӕй. Уый фӕстӕ та цӕудзӕн ӕхсӕзӕм къӕпхӕн футбол ӕмӕ рог атлетикӕйы. Спортивон форум ахӕсдзӕн ӕртӕ мӕйы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ерысты амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм форум араздзысты ӕрвылаз дӕр. Фыццаг аз сарӕзтам ахӕм егъау ерыстӕ студентты хсӕн. Архайынц дзы Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Тынг ӕхсызгон нын у, фӕсивӕд зӕрдиагӕй кӕй сразы сты, уый. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты куыд чызджытӕ, афтӕ лӕппутӕ дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзыстӕм зынаргъ лӕвӕрттӕй. Уымӕй уӕлдай ма спортивон гӕрзтӕй дӕр. Нӕ командӕ хуыйны Чикаго Буллз. Ацы турнирмӕ нӕхи тынг бӕстонӕй цӕттӕ кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды нӕ рамбулын. Нӕ командӕ уый тыххӕй йӕ бон цы уа, уый бакӕндзӕн. Нӕ абон афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзынӕн. Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Блиты Маркл сӕххӕст уыдаид 90 азы. Райсом ын йӕ ном ӕрымысдзысты сӕрмагонд конференцийы. Райсом Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы уыдзӕн лӕгдзинады урок. Цымыдисаг рауад ӕмӕ фӕсивӕд цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой сӕхицӕн ахӕм ахсджиаг мадзалӕй, уый уын радзурдзыстӕм. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕуы студентты хсӕн ӕркаст «Студенческая весна», зӕгъгӕ. Райсом у йӕ кӕронбӕттӕн. Концерт цымыдисаг уыдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Йӕ хуыздӕр скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ йӕ уӕлахиздзауты тыххӕй базондзыстут нӕ райсомы ӕрмӕджытӕй. Нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.